āya anantaṃ ariyasaṅghaṃ arahaṃ saṅgho namo saṅghāya anantaṃ anuttaraṃ sammāsambodhimuttamaṃ sammāsambodhiñāṇaṃ bodhimuttamaṃ namāmi. Idaṃ puññaṃ balaṃ mayhaṃ kataṃ puñño iddhitejamahiddakarājānubhāvaattabhāvaṃ puññacariyānaṃ kataṃ puññaṃ balaṃ mayhaṃ uddito kataṃ puñño udditaṃ rājādhiguṇaṃ uddiso mahiddhiko mahapparāṇo udditaṃ puññacariyānaṃ sammāpaṭicariyāno sambodhimuttamaṃ taṃ udditaṃ dhammato mettaṃ dhammabhaṇḍanaṃ dhammaduṭijuṭaṃ citta arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī koṅkā pabhummadevā khamāmihaṃ.